Jotono lamsogo The Secret Life Diary channel o, mo tini phungni new update notification sobaikha o jaga o. Je miya lai thangnai salo khoroktham pastor no kogwi bwtharnai rok iko tini khe direct sidak manjakha. Chwng joto video details naharmani yagulo saimankha Naga bosongni army rok hwnwi. Phiya ba tini hinkhe tamo majra khlaijakno manjakmani pore o tamo khlaijakha, bwtharjakha, rora romjakha. Phiya ba romwi yak ulta ulta khe khai tonjakma norok video ni mangpili o nugwi no mankha na. Obono twi belai kheno sanai je borok hamya samung khlaio bo dakti no manjaknai hai se kok khe. Hinkhe baksa borok khe hamya hamya uansukgo, Christian bai Christian se kogwi bwtharlaio, omtwi ya. Norok je tak video o nugwi mankha na Manipur o je gothona wngmani kaisa Naga bosongni army rok bai pastor tin jona kogwi bwtharjakha, char jono. Tei khoroksa hinkhe sak ham hospital o thangwi tabuk GB o sogwijak. Bo hinkhe thangsi o hinwi chwng o video ni bisingtwi saimankha. Hinkhe aswkno o je notification sogwimani norokno share khlaikha. Hinkhe kisa norok joto share khlai ridi o video bui joto nugwi saimana bagwi. Hambai. Nahan Tronglobida thokhiba angang, Tronglobida angang ani hatkhibidu, adugi mahiksingdu asi khoinese. Akhoi South East Command Naga Army na mathang mathang setpa haure. Moi powder sida thokraga tauningai hena lakpagi akhoina phakhrabnese. Sidi loisinkhrani. Adu mathang mathang loisinningai akhoi kanna hotnari.